Moni ophunzira. Ine ndi mphunzitsi wanu Mr. Dziwani. Mu phunziro la lero tikhala tikuyang'ana za alfabeti ya Chichewa. Alfabeti ya Chichewa ndi malembo amene amapanga mawu amene timayankhula mu chiyankhulo chathu cha Chichewa. Malembowa alipo 24. Alipo angati? Malembowa amagwiritsidwa mophatikizana mu njira zosiyanasiyana kuti apangenso mawu osiyanasiyana. Kodi malembo 24 amenewa ndi ati? Malembo ake ndi amenewo. Kodi malembo amenewa ali ndi mayina awo? Nanga ukamawayankhula pakamwa amayeneka kumveka bwanji? Khala tcheru kuti umvere bwinobwino mayina komanso kamvekedwe ka malembo amenewa.